Бәйһеҙ Башҡортостанда һайлауҙар нисек һәм ниндәй тәртип буйынса үтәсәк? Беҙҙең республика президент идара иткән дәүләт буласаҡмы, әллә парламентмы? Яуаптарҙы сит илдәге Башҡорт милли хәрәкәте комитеты әҙерләгән пландан табырға була. Беренсенән, Башҡортостан 1917 йылдағы кеүек кантондарға бүленгән административ бүленешкә ҡайтасаҡ. Кантон хакимиәте органдары, яғни кантон башлығы һәм кантон йыйылышы ағзалары һайлау һөҙөмтәләре буйынса билдәләнәсәк. Икенсенән, дәүләт йыйылышы ҡоролтай, түбәнге һәм кантондар йыйылышы юғары палаталарына бүленгән парламент буласаҡ. Дәүләт йыйылышы ағзаларын бөтә халыҡ һайлаясаҡ. Кантондар палатаһында һәр кантондан 2 вәкил буласаҡ. Беренсеһен кантон халҡы һайлаясаҡ, икенсеһен кантон башлығы тәғәйенләйәсәк. Өсөнсөнән, Башҡортостан президентын түбәнге һәм юғары палата вәкилдәре берҙәм ултырышта һайлаясаҡ. Бәйһеҙлек алғас, Башҡортостан парламент республикаһы буласаҡ. Ирекле Башҡортостанға ҡушыл.